Yes! Yes! Aïe! Plus gros! Wouh! Ouh, c'était beau! Arrête! Je te démonte la tête, mon gars. Oh putain, plus grand, mec. Plus grand! Ouais! On dirait des Pokéballs! Wouh! Wouh! Wow! Encore un! Yes! Ah, les canards ils dorment plus, hein! J'espère que c'est pas fini. C'est les extraterrestres. C'est la bienne. Et un type qui fait 5 secondes de loin. Il y a 60 000 personnes qui le voient à l'entreprise. Oh, j'espère qu'il y en a encore. Aïe! Ouais, la lampe de poche. Il est où le truc de la lampe de poche? Plus fort! Bigger! Vas-y!
Ta gueule. C'est pas pour moi que je fais ça. Quelqu'un. Wouh! Beau ça. Ah, pas assez fort. Celui d'avant il était gros. Encore plus grand, vas-y. Yes! C'est ça que c'est bon. Wouhou! Il y a un avion qui passe là-bas. Ah, c'est dangereux ça, hein? Mickey Mouse. Putain, c'est emmerdant. Wouhou! Ça fait quand même un bon tremblement, hein? Attention. Oh, c'est beau! Applaudissez pour moi, s'il vous plaît. Wouhou! J'espère qu'il y en a encore. Aïe. Oh, c'est ça que c'est bon. Ah non. Ah, un peu plus fort. Quoi? Pourquoi? C'est la fin. Quoi, dans 5 minutes? Oh, c'est ça que c'est bon. Yes! Attention. Oh, oh. Ouh! Oh. Aïe! Yes! Oh. Vas-y! Encore. Je commence à avoir mal au bras. Faut l'accrocher. Ah, tout le truc qui tombe dans l'eau. Les poissons ils meurent. Ça tombe dans l'eau. Les poissons. Les ferrats, ils auraient pas mangé. On doit les bouffer hein, après ces poissons. Vas-y, vas-y, vas-y. Yes. Yes.
Yes! On va plus bien. Oh! Ah putain, mes bras. Wouh! Oh le malade!